Pnawn da a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar Bioleg TGAU uned 1.2 resbiradaeth ar system resbiradol ac yn cael ei gyflwyno gan Dyfed Meredydd o Ysgol Morgan Llwyd yn Wrecsam. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro, sef Mr Dyfed Meredydd, yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb Q&A ac fe wnewn ni'n gorau I ateb i'ch cwestiynau. Fe welwch chi bod dolen yr adran cwestiwn ac ateb. Os ydych chi'n hapus I adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-ysgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Dyfed. Draw atoch chi. Diolch yn fawr iawn, Gemma. Reit, fel da ni wedi dweud, mae'n mynd I fod yn sesiwn heddiw ar resbiradaeth. Felly, ni edrych yn gyntaf. Beth ydy resbiradaeth? Rwan, da ni gyd yn gwybod am resbiradaeth, ond mae'n cael i'w cam ddyfynnu neu beth ydy o yn aml iawn. Resbiradaeth ydy rhyddhau egni o fwyd. A dyma'n syml iawn ydy o. Da chi'n gweld y bwyd fan hyn, a da ni'n medru cael egni allan ohono fo, a dyna di resbiradaeth. Rwan, pethau I gofio hefo hyn. Da ni byth yn creu egni. Os yn gofyn I chi beth ydy resbiradaeth a deud bod o'n creu egni, mae hwnna yn anghywir. O ran y ffiseg mae o'n anghywir. So beth ydy o? Wel, mae o'n rhyddhau egni o fwyd fel da ni'n deud, ac mae'r egni yma'n cael ei ryddhau ar ffurf moleciwl o'r enw ATP. Rwan, hwnna wedi mynd chydig bach allan o'r ffordd fanna. Rwan, hafaliadau ar gyfer resbiradaeth. Rwan, mae gennym ni yn hafaliad da ni yn adnabod, sef mae gennym ni glucose, neu bwyd, ond gan fod ni'n neud TGAU, glucose ydy beth da ni yn defnyddio. Da ni'n defnyddio oxygen, ac mae hwnna yn cael i'w torri lawr, so mae glucose yn cael i'w torri lawr I greu gwastraff o carbon dioxide ac dŵr. Rwan, da ni adnabod carbon dioxide fel gwastraff, ond mae dŵr hefyd yn cael ei creu, ac bod o'n wastraff, mae'n wastraff sydd yn ddefnyddiol. Rwan, yr extra fan hyn ydy egni. Rwan, pan maen nhw'n rhoi hafaliad, mae yna fel arfer 4 lle yn y hafaliad. Ac mae yr 4 lle yn y hafaliad yn mynd I fod ar gyfer glucose, oxygen, carbon dioxide a dŵr. Dydyn nhw ddim yn disgwyl I chi fod yn dangos egni, ond fel da ni'n gwybod, holl bwrpas hyn ydy creu yr egni, a mae'n creu ATP. Hwna di yr egni sydd yn cael ei greu yn fan hyn, neu'r egni sy'n cael ei rhyddhau. Da'n creu ATP, da ni yn rhyddhau egni. Rwan, nid hwn di'r unig fath o resbiradaeth. Mae gennym ni 2 fath o resbiradaeth. Aerobig ydy'r un da ni newydd sôn amdano fo. Sut da ni'n mynd I gofio bod aerobig yn defnyddio oxygen? Wel, mae'r gair aer ynddo. Felly, mae oxygen yn dod o'r aer, so aerobig. Mae o yn creu dŵr a carbon dioxide fel yn gwastraff, ac mae o yn rhyddhau llawer o ATP. Y rhai o'na chi eith ymlaen i wneud lefel A, mynwch chi ffeindio allan bod o'n 38 ATP. Dwi'n sôn am hyn wrth yn nosbarthiadau, oherwydd dwi'n meddwl fydrach chi handlo yr math yma o wybodaeth, ond fydden nhw byth yn gofyn I chi faint yn union o ATP sy'n cael i'w cynhyrchu. Rwan, weithiau, dydyn ni ddim yn medru cael digon o oxygen I mewn. Ac beth sydd yn digwydd yr adeg yna ydy da ni'n resbiradu yn anaerobig. Mae hwnna heb oxygen. Felly, yn hafaliad ni ar gyfer hwnna ydy glucose ac arw yn syth. Does na ddim byd arall. A mae hwn yn creu acid
lactig fel gwastraff, ac hefyd, da ni yn cael egni. Unwaith eto, fel ATP. O ran hafaliad, mewn glwcos i acid lactic, does dim ond dau beth yn fan hyn. A mae yna lawer llai o ATP yn cael ei cynhyrchu. Peth arall sydd yn broblem gyda resbiradaeth anaerobig ydy, mae carbon dioxide, mae'n corff ni wedi'w girio fyny i gael gwared o hwn. Mae hwn yn mynd i tynnu allan o'r corff. Mae acid lactic yn cronu yn y corff, a dyna beth sydd yn golygu bod hwn ddim ond yn aros neu yn medru gweithio am amser byr. Rwan, dwi wedi rhoi fan hyn pam bod yr ddau fath yma o resbiradaeth ddim ond yn creu chydig bach o, neu hwnna'n creu lot mwy o ATP nag ydy'r un yma. Rwan, na i ddod nôl at cymharu yr ddau fath o resbiradaeth. Actually, na i wneud hwnna, y ddau fath o resbiradaeth a'i cymharu nhw. Maen nhw yn gofyn i chi, yn aml, beth yw'r gwahaniaeth a'r tebygrwydd rhwng resbiradaeth aerobig ac anaerobig. Rwan, yn aml iawn, mae pawb yn hapus efo'r gwahaniaethau. Maen nhw'n deud, wel, sa ddim yn yr aerobig, so ni'n rhoi fan hyn, mae gennym ni aerobig ac anaerobig. Anaerobig. Rwan, fydd hwn yn cynhyrchu carbon dioxide fel gwastraff. Mae'n cynhyrchu dŵr fel gwastraff. Mae hwn yn cynhyrchu acid lactic fel gwastraff. Felly, mae'r rhain yn wahaniaethau rhwngthyn nhw. Mae'r tebygrwydd rhwng y ddau, fallai'n cymeryd chydig bach mwy o feddwl, ond os ydych chi'n meddwl amdano fo, mae'r ddau yn rhyddhau egni. Da ni yn cael ATP o'r ddau, sef y rhyddhau egni. Da ni hefyd yn defnyddio glwcos. So mae glwcos yn cael ei ddefnyddio yn y ddau ohonyn nhw. Felly, mae yna mwy o bethau sydd yn debyg rhwngthyn nhw na da ni yn feddwl. Yn amlwg, un arall o'r gwahaniaethau ydy mae hwn yn defnyddio ocsigen, ond mae hwn heb ocsigen. Os da ni yn edrych ar molecule glwcos, so i egluro hwn, sef llawer o ATP a llai o ATP. Maen nhw yn aml iawn eisiau gwybod pam bod resbiradaeth aerobig yn rhyddhau lot mwy o egni. Ac yr prif reswm, wel, actually, yr unig reswm ydy, mae glwcos yn cael ei torri lawr yn gyflawn. Rwan, dyma ni lun o'r molecule glwcos. Fydech chi weld bod o'n molecule mawr cymhleth, a mae gan efo moleculau a gyd o'r bondiau yma. A beth sy'n digwydd ydy, wrth i'r bondiau yma cael ei torri, dyma lle mae egni cael ei rhyddhau. Rwan, y mwy o'r bondiau yma sy'n cael ei torri, y mwy o egni sy'n cael ei rhyddhau. Rwan, beth sydd gennym ni fan hyn ydy, hwn ydy carbon dioxide. A fel ydych chi'n gweld, so ddim lot o fondiau ar ôl. Pan ydych chi wedi mynd o molecule mawr fel yma i molecule lot mwy syml na hynny, mae lot o'r bondiau wedi cael ei torri. Felly, dyma pan bod mwy o egni cael ei rhyddhau. Mae hwn, molecule acid lactic. Wel, mae yna lot o'r molecule acid lactic yma, mae yna lot o'r bondiau dal ar ôl. Felly, fedra ni weld yn fan hyn, mae dyma pan bod llai o egni yn cael i'w ryddhau oherwydd mae yr torri lawr o glwcos yn anghyflawn. Rwan, un o'r pethau sy'n dod i fyny yn aml gyda resbiradaeth anaerobig ydy sôn am dyled ocsigen. Rwan, be fydra ni weld fan hyn ydy graff sydd yn dangos yr cymeriant ocsigen. So dyma di faint ocsigen sydd ei angen gan yr corff
Ac dyma, nice, os wneud llinell lliw gwahanol. Wneud yn... Yndi, o, dim di adael i mi cael lliw gwahanol. Dyma ni, ni'n neud yma'n coch. So dyma ydy anghenion ocsigen. So mae gen ni'r coch ydy'r anghenion ocsigen, y glas ydy'r cymeriant ocsigen i mewn. Rwan, beth sy'n digwydd ydy, wrth i ni wneud ymarfer corff, mae'r anghenion ocsigen yn saethu syth i fyny. Ond mae cymeriant ocsigen, nôl i'n glas ni fan hyn, dyma faint ocsigen mae'r corff yn cymeryd i mewn. Rwan, fel ydych chi'n gweld, mae'r ddau yn dal i fyny hefo'i gilydd, ond mae yna peth amser yn fan hyn lle doedd ddim digon o ocsigen yn cael ei cymeryd mewn gan yr corff. A da ni'n galw hwn yn doled ocsigen. So mae faint ocsigen oedd ddim wedi cael ei cymeryd i mewn, neu ddim digon ohono wedi cael ei cymeryd mewn. Da chi wedi gweld o, mae gyd wedi cael ei sheidio yn fan hyn. Rwan, mae hyn yn golygu bod resbiradaeth anaerobig yn digwydd. Ac os dio yn resbiradaeth anaerobig, mae hynna'n golygu mai asid lactic wedi cael ei greu. Ac os i asid lactic cael ei greu, mae rhaid i ni cael gwared ohono fo rhywbryd yn ystod yr amser unai, wel, mwy thebyg ar ôl yr ymarfer corff orffen. So beth ydych chi'n gweld fan hyn ydy, mae ddau, yr cymeriant ac yr anghenion wedi lefelu allan. Maen nhw'r un fath. So yn fan hyn, mae'r corff yn hapus mewn medru resbirada'n aerobig, ond mae gennym ni dal yr acid lactic yma wedi'w gynhyrchu gan y corff yn y cyhyrau, a mae'n dal i aros yna. Ar y diwedd, beth sy'n digwydd ydy, pan da ni wedi gorffen yr ymarfer corff, mae yr anghenion ocsigen dod syth nôl lawr, ac mae yr cymeriant ocsigen yn mynd i ddod lawr yn raddol. Ac mae hwn yn golygu da ni'n cael gormod o ocsigen. So hwn di gormod o ocsigen. Rwan, dydy'r corff ddim jyst yn cael gormod o ocsigen a wneud unrhyw beth hefo fo. Be mae o'n wneud ydy, mi wneith o ddefnyddio hwn i talu nôl yr dyled. Ac be mae y talu nôl y dyled yn gwneud ydy, mae o yn defnyddio yr ocsigen ychwanegol i torri lawr acid lactic. Ac mi wnewch chi weld yr math yma o graff ar adegau, ond rhan fwyaf o'r amser, bydden nhw jyst yn gofyn i chi cwestiwn am yr math yma o beth. Ac hwn ydy beth ni'n galw'n dyled ocsigen. Ac os ydych chi'n meddwl amdano fo dyled ocsigen, mae'r corff ddim wedi cael digon o ocsigen, mae hwn yn arwain at resbiradaeth anaerobig, mae hwn wedyn yn gynhyrchu, mae acid lactic yn cael ei cynhyrchu, ac pan da chi yn gwneud gorff yn yr ymarfer corff, da ni yn anadlu, da ni'n cymeryd gormod o ocsigen i mewn, a mae hwnna'n cael ei defnyddio i torri lawr ein acid lactic. OK, so cwestiwn sydd yn dod i fyny. Rwan, falle rhoi rhyw chydig bach amser i chi wneud hwn. Mae hwn yn gwestiwn da oherwydd mae yn golygu, mae'n edrych jyst fel tabl, ond peth ydy, mae rhaid i chi gael wybodaeth am beth mae resbiradaeth anaerobig, neu beth sy'n digwydd yn resbiradaeth anaerobig. So be mae'n dweud fan hyn ydy, mae cafodd ymchwiliad ei gynnal i fesur cronodiad acid lactic yn gwaed athletwr yn ystod ymarfer corff egnïol. A maen nhw'n dangos y canlyniadau isod. Rwan, maen nhw eisiau gwybod pryd mae ymarfer corff wedi cychwyn a pryd mae wedi gorffen. Rwan, dyma faint acid lactic sydd yn y gwaed. Ac da chi'n medru gweld, mae'n 18 ac 18 i gychwyn, a wedyn mae'n neidio i 55. Rwan, mae yr ymarfer corff wedi digwydd rhwng fan hyn a fan hyn.
a felly mae nhw'n derbyn amrediad o amser. Oedden nhw'n derbyn unrhyw beth rhwng 5 a 10 munud ar gyfer yr ymarfer corff. Mae'r acid lactic yn hynyddu ac wedyn, ar ôl 20 munud, mae wedi mynd lawr. Rwan, mi wneith yr acid lactic ddim ond cychwyn dod lawr os da chi wedi gorffen yr ymarfer corff. A da chi'n cymryd gormod o ocsigen mewn i torri'r acid lactic i lawr. Felly, dyma lle mae yr ymarfer corff wedi cael ei orffen. So mae o yn cychwyn ar 5 munud. Wps, yn mynd i gwybod yna. Eto, mae o'n cychwyn ar 5 munud ac mae o yn gorffen ar 15 munud. Ond, oedden nhw'n derbyn rhwng 5 a 10, ac oedden nhw'n derbyn rhwng 15 a 20. So maen nhw'n bod yn eitha generous hefo faint o yr atebion oedden nhw'n dderbyn yn fan hyn. OK, so mae gennym ni wedyn, faint amser mae'r athletwr mewn doled ocsigen? Wel, maen nhw mewn doled ocsigen yr holl amser yma, lle mae nhw gyda mwy o acid lactic na sy'n arferol. Dwi'n gwybod bod ni'n meddwl, hold on, mae gan fod dal acid lactic lawr fan hyn, ond mae wedi dod nôl i beth oedd o yn wreiddiol. Felly, maen nhw'n mynd i fod mewn doled ocsigen o 10 munud i 35. So, oedd hwn yn mynd i fod yn 25 munud. Nodwch pam mae'r resbiradaeth yn fwy effeithlon. Wel, da ni wedi trafod hynny oherwydd bod resbiradaeth aerobig yn torri lawr glucose yn gyflawn. Rhan, os da chi'n gwylio hwn yn ôl ar fideo, be fyswn ni'n gofyn i chi wneud, fydrwch chi pausio y fideo cyn i mi fynd dros rhai o'r atebion, a wedyn fydrwch chi ateb a wedyn gwrando ar yr atebion. Rhan, yn ôl ar efo'r cwestiwn yma, mae resbiradaeth anaerobig mewn cyhyr yn cynhyrchu acid lactic. Nodwch ddwy ffordd arall, mae resbiradaeth anaerobig yn wahanol i resbiradaeth, anaerobig mewn byrym. Sori, dylai fod y cwestiwn yma ddim yma, cos da ni ddim yn gwneud hwn ddim mwy. Felly, symud ymlaen o hynny, oherwydd di hwnna ddim yn rhan o'r gwaith yma. Rhan, mae gen i fan hyn ymchwiliad mae Sian wedi gwneud. Rhan, mae resbiradaeth yn broses lle mae egni yn cael ei ryddhau. Rhan, os ni edrych ar glucose. Mae gan glucose digon o egni i wneud 100 ATP. Os fyswn ni'n edrych ar faint o egni sy'n mewn glucose, edrych beth ydy, neu faint o egni sy'n mewn molecule ATP, mae yna ddigon i gynhyrchu 100 molecule glucose. Ond, fel da ni'n gwybod, gyda, os da ni'n edrych ar yn glucose ac oxygen, da ni yn medru cynhyrchu carbon dioxide, dŵr ac ATP. A da ni'n gwneud 38 ATP. Rhan, be mae hyn yn golygu ydy, mae yna lot o egni wedi cael ei golli yn fan hyn. Ac os da chi yn gwybod eich ffiseg, fyddwch chi'n gwybod bod egni yn medru cael ei drosi o un ffyrdd i ffurf arall. Rwan, dwi'n gwybod bod o yn egni cymegol fan hyn, a mae'n egni cymegol, ond mae o yn 2 gwahanol ffurf o egni cymegol. Mae hynna'n golygu mae yna lot o egni wedi cael i'w golli yn fan hyn. Rwan, dydy egni ddim jyst yn diflannu. Mae egni yn cael i'w drosi a cael ei newid i mewn i rhywbeth. Felly, wrth newid o egni cymegol mewn glucose i egni cymegol mewn ATP, mae peth o'r egni yma'n cael ei colli ac yr un sydd yn cael i'w golli ydy gres. Felly, nôl at ein arbrawf ni ymchwiliad. Os na eisiau ffeindio allan, os di rhywbeth yn resbiradu, o resbiradu drwy rhoi allan egni.
A beth sydd gennym ni fan hyn ydy 3 arbrawf wedi cael ei gosod i fyny. Mae gennym ni fflasgiau thermos. Rwan, pam maen nhw'n defnyddio fflasgiau thermos? A dyn nhw byth yn galw nhw'n fflasgiau thermos, rwan maen nhw'n fflasgiau gwactod. Rheswm maen nhw'n cael ei galw'n fflasgiau gwactod ydy oherwydd bod nhw'n stopio gwres rhag mynd i mewn neu allan. Dydy o ddim yn cael i'w adael i mewn neu allan. Felly mae unrhyw gres yn cael ei cynhyrchu gan yr pys yn medru cael ei fesur yn y thermometr ac da ni'n medru gweld yr codiad mewn tymheredd. So, fflasg A, pys byw. Ac da ni'n disgwyl i'r tymheredd fynd i fyny pam oherwydd maen nhw'n resbradu. Mae fflasg B gyda pys wedi berwi. A mae pys wedi berwi wedi marw. Rwan, da ni'n disgwyl bod y tymheredd yma yn mynd i aros yr un fath. Dio ddim yn mynd i godi. Yn fan hyn fydd y tymheredd mynd i fyny. Ac yn olaf, mae gennym ni yn outlier, a wnawn ni ddod nôl at hwnna. Rwan, y problem gyda gwneud yr arbrawf yma ydy hyn. Da ni yn disgwyl y canlyniadau yma, lle mae yr tymheredd yn fflasg A yn mynd i fyny oherwydd resbradu. Da ni ddim yn disgwyl bod y fflasg B yn mynd i wneud yr un peth. Dio ddim wedi cynyddu tymheredd gymaint, ond mae wedi mynd i fyny. Rwan, mae hyn yn achosi problem i ni, oherwydd mae hyn wedi cael ei lladd. Felly, unai da ni'n deud clwyddau a bod resbradu ddim yn rhyddhau egni, neu bod berwi y pys ddim wedi lladd yr pys, ond maen nhw wedi cael ei lladd. Sa ddim ffordd o gwmpas o. Beth sydd wedi digwydd, ddo, ydy mae rhain wedi pydru. Beth ydy pydru ydy cael eu torri lawr gan organebau byw eraill pan mae pethau wedi marw, ac yr organebau sydd yn pydru neu yn gwneud y pydru yn yr achos yma ydy bacteria. A mae bacteria yn fyw, a felly maen nhw'n resbradu, a felly mae resbradu wedi digwydd yn fan hyn, oedd o jyst ddim y pys. So sut da'n dod o gwmpas y broblem yma? Y diheintydd cryf. Mae'r diheintydd cryf yn lladd y bacteria. So os da chi yn gwylio hwn ar y fideo, fydrach chi stopio fo am ryw funud fan hyn a trio yr cwestiynau yma hynna'n. Falle da chi wedi gweld y cwestiwn yma o'r blaen. Fel fy medru mynd drwy gyd o'r gwaith, dwi am brosio ymlaen yn fan hyn. Felly, pa broses yn y pys sydd yn achosi iddyn nhw y gynyddu, tymheredd gynyddu, fod ni'n gwybod hyn, resbradu. Pam cafodd yr hadau ei mwydo mewn diheintydd gwan? Wel, mae y diheintydd gwan i fod i lladd y bacteria, ond yn amlwg, dara ddim gweithio, oherwydd mae'r tymheredd yma wedi cynyddu. Felly, mae hwn i lladd bacteria. Os da chi'n cael eich gofyn am diheintydd disinfectant, mae diheintydd yn lladd bacteria, dyna be mae'n wneud, dio byth yn wneud unrhyw beth arall. Eglurwch yn llawn y cynnydd mewn tymheredd i gafodd. Rwan, yn amlwg, mae yna rhai bacteria dal ar ôl. So mae yna rhai bacteria dal yn fyw. Mae nhw wedi tyfu, maen nhw wedi, pydru, pys, a maen nhw wedi rhyddhau gwres drwy resbiradaeth. A dyna fo, dyna be fysa chi eisiau, neu dyna beth sy'n nhw eisiau fel ateb i'r cwestiwn yma. OK, ymlaen rwan at y system resbradol. Rwan, mae'r system resbradol, dwi ddim really eisiau gwario lot o amser yn mynd drwy bob un o'r rhannau. Da chi'n mwy o thebyg wedi gwneud hyn i syrffed yn ystod eich gwersi bioleg. Mae o jyst yn bwysig bod chi'n gwybod
beth ydy bob un o'r rhannau yma. Bod chi medru labelu'r asennau, y cyhyrau rhwng-asennol. Dwi'n big fan o cyhyrau rhwng-asennol. Lot gwell na y term Saesneg sef intercostal muscle, oherwydd mae cyhyrau rhwng-asennol yn dweud lle maen nhw. Maen nhw rhwng yr asennau. Mae gennym ni y trachea. Pibell wynt, mae hwnna yn OK os da chi yn cyfnod meddwl 3, ond yn fan hyn, trachea di beth ni'n galw fo. Y broncus, y tube sydd yn mynd o'r trachea i mewn i'r ysgyfaint. Os da chi'n clywed am bronchitis, neu wedi clywed am bronchitis, infection i lawr yn fan hyn. Fel da chi'n medru gweld, mae rhywbeth lawr yn fanna, yn rhan o'n system resbiratory. Mae hwnna'n mynd i fod yn reit ddifrifol. Wedyn mae gennym ni bronchiolyn a mae gennym ni yn alveolus. So, da ni'n dilyn rhain bronchiolynau i lawr ac maen nhw'n terfynu'n yr alveolus, sef yr swigod bach aer neu yr air-sacs bach sydd gennym ni. A dyna lle mae yr cyfnewid nwyon yn digwydd. Mae gennym ni wedyn yn llengig ni, sef yr haen o gyhyr ar hyd y gwaelod, a wedyn mae gen i'r calon. Mae'r calon yn cael ei labelu yna. Yr unig reswm mae'n cael ei labelu ydy oherwydd mae yna rhwng y ddwy ysgyfaint. Dy ddim actually'n rhan o'r system yma. Yr trachea, broncus, bronchiolau a'r ysgyfaint ydy'r rhannau ohono fo, a wedyn gen i'r asennau. OK. So, mae rhaid dysgu sut i labelu. Right? Ac pam, oherwydd mae yna farciau hawdd i'w cael. Mae'n deud, enwch A ar yr adeilad, y diagram. Does ddim gesio hwn, fydwch chi ddim edrych arno fo a meddwl, mae yna fformula ar gyfer hwn. Da chi'n ein gwybod o, neu ddim. So hwnna di'r bronchiolyn, a dyna fo. Rwan, mae gennym ni swyddogaeth i'r ysgyfaint. Rwan, mae yna 3 term pwysig yn fan hyn. Ac swydd yr ysgyfaint ydy hwnna, cyfnewid nwyon. Resbiradu ydy beth ni wedi bod yn trafod cynt, sef rhyddhau egni allan o fwyd. Ac anadlu ydy y ffordd o gael aer ffres yn ôl i mewn a cael gwared o'r hen aer. Mae hwn ydy be mae'r ysgyfaint yn wneud i helpu fo fedru cyfnewid nwyon. Ond swyddogaeth yr ysgyfaint ydy cyfnewid nwyon. Os ydyn nhw'n gofyn i chi beth ydy swyddogaeth yr ysgyfaint, peidiwch jyst yn meddwl, it's breathing. Na. Mae anadlu yn helpu hwn, ond dyma diw swyddogaeth o, dyna be mae'n wneud. A dydy'r termau yma ddim yn fel mix and match, dydyn nhw ddim yn golygu'r un peth, maen nhw gyd yn bethau specific. Felly, beth sydd ddim yn yr ysgyfaint? Wel, mae rhaid i'r ysgyfaint fedru anadlu, ond does na ddim cyhyr yn yr ysgyfaint. Felly, ble mae'r cyhyrau? Wel, mae'r cyhyrau rhwng asennol, fel ni'n deud, ble mae'r rhain, rhwng yr asennau, ac y llengig, sef yr diaphragm. A be mae cyhyrau wneud? Wel, un o 2 o bethau. Maen nhw yn cyfangu, sef contract, yn llai, neu ymlacio. A dyna fo, dyna be maen nhw'n wneud. Dydyn nhw ddim yn gwthio, dydyn nhw ddim yn ehangu, dydyn nhw ddim yn gwneud unrhyw beth. Maen nhw'n cyfangu ac ymlacio, a dyna fo. Felly, sut da ni yn medru anadlu, neu sut mae mewn anadlu yn digwydd? Rwan, mae gennym ni'r llun yn fan hyn o yn ysgyfaint ni, a na i fynd drwyddo fo ar y llun. Mae'r cyhyrau rhwng-asennol yn cyfangu, a beth sy'n digwydd ydy, mae o'n codi yr asennau i fyny ac allan. Dwi'n edrych yn dda iawn ar y llun yma, ond mae o'n symud yr cawell asennau i fyny ac allan. Mae yr llengig hefyd yn barhau. Mae'r llengig yn y siap yma, mae'n siap cromen, dome. A beth sydd yn digwydd ydy, wrth fo cyfangu, da ni eisiau gwneud o yn fyrach o fan hyn i fan hyn. So o A i B, da ni angen y llwybr byrach, felly syth ar draws.
A da ni'n galw hwn yn gwastadhau. It flattens. Felly, mewn anadlu. Dwi wedi lliwio rhai mewn coch, achos mae hein yn bwysig. Dyma di'r steps ar gyfer mewn anadlu. Mae'r cyhyrau rhwng-esennol yn cyfangu. Na i'n wneud hein mewn coch, cos dwi'n mynd i ddefnyddio beiro glas mewn munud, cos da ni'n mynd i edrych ar allanadlu. Felly, mae'r cyhyrau rhwng-esennol yn cyfangu. Mae rasennau yn symud i fyny ac allan. Pa gymgymeriad sy'n cael ei wneud? Wel, fel da chi'n gweld, mae'r asennau yn symud i fyny ac i lawr. Os ydy'r asennau wedi symud i fyny ac i lawr, dyn nhw'n rili wedi symud. Maen nhw wedi symud i fyny ac wedyn nôl i lle maen nhw wedi cychwyn. Felly, di hwnna ddim yn gywir. Fedrwch chi ddeall pam bod disgyblion yn deud o, cos os da chi'n sôn am pethau mynd i fyny, maen nhw wedyn mynd i lawr. Ond mae'r asennau sy'n mynd i fyny ac allan. Mae'r llengig yn cyfangu ac yn gwastadhau. Da chi'n medru get away gyda symud i lawr, ond really, triwch yn enwedig os da chi'n gwneud haen uwch, defnyddio'r gair gwastadhau, flattens. Os da chi'n anghofio y gair gwastadhau, da chi'n meddwl, dwi'n medru cofio'r gair, dydy o ddim yn mynd yn flat. Dedwch hynny, mae'n mynd yn flat, mae o flattens. Wedyn, mae cyfaint y thorax yn cynyddu. Rwan, beth ydy y thorax? Wel, y thorax ydy hwn, yr lle yma. So mae'r cyfaint yn fan hyn yn mynd yn fwy. Rwan, os di'r cyfaint yn mynd yn fwy, mae yr gwasgedd, y pressure, yn lleihau. Oops. Reit, cael hwn yn sgrwio. Ddim yn sgrwio ddim fwy. Reit. So mae y thorax yn lleihau. Mae aer yn symud i mewn trwy'n y trachea ac yn enchwythu. Dydy aer ddim yn cael ei sugno mewn, mae'n symud i mewn. Mae'n mynd o'r lle yna gwasgedd uchel i gwasgedd isel. Ble mae'r gwasgedd uchel? Wel, yn yr aer o'n cwmpas ni. Rwan, pan da chi yn dysgu am anadlu, gyd sy'n rhaid chi rili dysgu amdano fo, di mewn anadlu. Oherwydd, os da chi eisiau newid hwn i allanadlu, so allanadlu, da chi jyst angen newid gyd o'r pethau dwi wedi rhoi mewn coch yn fan hyn. Ond jyst cofio, mae rhaid fod y gwrthwyneb. So y gwrthwyneb i cyfangu ydy ddim ehangu, ond ymlacio. Mae yr asennau yn symud i lawr ac i mewn. Mae y llengig yn ymlacio. Ac da chi'n medru get away gyda symud i fyny, ond cromennu ydy y gair. It domes. Mae'n mynd yn ôl i'r dome shape. Mae cyfaint thorax yn lleihau. Mae gwasgedd y thorax wedyn yn cynyddu. Ac mae aer yn symud allan. Ac mae yr ysgyfaint yn dad chwythu. Oops. Cael hwnna edrych yn well yna. Iawn. Roed o. No, mae o'n dad chwythu. OK, a wedyn dyna da ni wedi troi yn ateb ni i mewn anadlu. Felly, os da chi yn ffeindio hwn yn anodd i'w gofio, be da chi angen wneud ydy dysgu un ohonyn nhw, a wedyn cofio, da ni jyst angen newid o ar gyfer gwrthwyneb, ar gyfer allanadlu. OK, rhan, cwestiwn ar anadlu. Rhan,
dwi wedi bod yn edrych ar rhai cwestiynau a pa cwestiynau mae disgyblion yn ffeindio'n anodd. A mae unrhyw cwestiwn gyda graff neu sums yn bethau mae pobl yn ffeindio'n off-putting. A really, dylefach chi ddim, oherwydd dylefach chi meddwl, well, hold on, dwi gyda y wybodaeth gyd ymlaen i gyd dwi angen wneud i defnyddio hwn i tynnu'r gwybodaeth allan. Rwan, mae hwn yn graff od oherwydd mae ganddo fo dwy chelyn y. Ac mae cyfradd anadlu, number of breaths, ydy'r llinell solid yma. Hwn ydy'r cyfaint pob anadl. Felly, da ni'n darllen hwn, yr nifer o anadliadau i ffwrdd o fan hyn. So, da ni'n defnyddio y llinell solid yma, a da ni'n darllen yr ffigurau yma i ffwrdd o'r chelyn yma. Ac na i ddefnyddio lliw gwahanol. Da ni yn defnyddio hwn, fydda ni'n darllen nhw i ffwrdd o'r ochr yma. Yr llinell dotted, y cyfaint pob anadl. So, pa fath o gwestiynau maen nhw'n rhoi i chi ar hwn? Wel, yr un cyntaf ydy, yn gadael ddod i fyny, sawl anadl y funud cafodd ei gymeryd pan roedd yr athletwr yn rhedeg 10 km yr awr. Felly, mi sgrolio hwn yn ôl. Rhyw reswm, ddim eisiau sgrolio nôl lawr. Trio dyma fo, reit, ein defnyddio hwnna. Felly, 10 km yr awr. Be dwi wedi gael am hwn oedd, o'n i'n cael disgyblion yn darllen i fyny fan hyn, cyrraedd yr un cyntaf, ac mynd, o ie, dyma fo. Ac oedden nhw'n cael yr ateb anghywir, cos maen nhw'n gofyn i chi sawl anadl. A mae hwnna i fod i gael ei darllen i ffwrdd o'r un yna. Mae sawl anadl ydy yr un cyfradd anadlu, a da ni angen bod yn edrych ar yr un yma. Gwneud o'n ôl i'r glas, a da ni angen bod yn darllen yr llinell yma yn fan hyn. Ac rwbio ffwr, rhain, gwerod ohonyn nhw, oherwydd maen nhw'n confusio pethau yn fan hyn. Na i roi o yn ôl ar fy llinell glas. Iawn. Felly, darllen hwnna i ffwrdd fanna. Mae hwnna yn 18. Mae rhwng yr 16 a 20. Felly, mae hwnna'n mynd i fod yn 18. Beth oedd cyfaint pob anadl oedd athletwr yn rhedeg ar 15 km yr awr? Unwaith eto, 15 km yr awr, ffeindio fo, a mynd i'r un cywir. Sylwch, mae cyfaint rwan wedi mynd i'ch ben hwnna, felly yn bwysig darllen o i ffwrdd, a mae o rhwng 1,000 a 1200, so mae hwnna'n mynd i fod yn 1,100. Ac yr cwestiwn arall, dwi eisiau edrych arno fo fan hyn, dwi'n meddwl yn annibynnau'r un arall, ond cyfrifwch cyfaint yr air sy'n mynd i mewn i'r ysgyfaint bob munud pan oedd athletwr yn rhedeg ar 20 km yr awr. Rwan, yn gyntaf, be da chi angen ar gyfer cyfrifo cyfaint? Wel, da chi'n mynd i fod angen yr cyfaint ac y nifer o'r anadliadau. Ac mae hwnna yn mynd i fod yn fan hyn, 20 km yr awr. Da chi angen darllen hwnna i ffwrdd, so mae hwnna yn 1,250, ac yr nifer o anadliadau oedd 24. Felly, oedd angen lluosi'r ddau yma, ac oeddech chi'n cael yr cyfaint. Reit, mae amser yn prysur mynd, dim ond 5 munud ar ôl, felly
Dwi'n meddwl i skipio'r cwestiwn yna. Jyst i ni gael gorffen ar y gwaith ar anadlu. Sy'n edrych fan hyn ar beth yn eisiau wneud hefo chi heddiw. Ond ni yn mynd i edrych mwy ar yr ysgyfaint, ond os dwi'n gwneud yn siŵr bod fi'n cael hwn o leia wedi cael ei wneud o ran yr model anadlu. Rhan, llai fyddwch chi gyd wedi gweld yr model anadlu yma gyda'ch athrawon. Mae'n dda iawn oherwydd mae rhan fwyaf o'n ni ddim yn credu bod yr ysgyfaint wedi rili'n gweithio yn y ffordd mae'r athro'n disgrifio. Ond pan ydych chi'n gweld y model, ydych chi'n gweld, hold on, tynnu hwnna i lawr, fel da ni'n gweld fan hyn, a mae'r balloons yn chwythu. A mae fel rhywbeth hudol. Even i ni ohono ni sy'n gwybod beth da ni'n disgwyl, bod dal fy syni fi bod yr ffaith bod fi wedi creu mwy o cyfaint yn fan hyn yn golygu bod yr balloons yma yn chwythu. So neb yn sneaky yn chwythu mewn yn fan hyn, mae hyn yn gwneud o ar ben ei hunain. Rhan, da ni'n cael yn gofyn ar sut mae yr model yma'n gweithio, ond un arall sy'n cael ei wneud ydy pa rhannau sydd yn cynrychioli y gwahanol rhannau a sut mae'r model yn wahanol. Rhan, da ni'n medru gweld yn gyntaf beth sydd yn cynrychioli'r gwahanol bethau. So mae'r ysgyfaint yn cael ei cynrychioli gan y balloon. Mae yr tracia yn cael ei cynrychioli gan yr tiwb. Wallai rwber yn fan hyn, a wedyn mae o'n un tiwb gwydyr i lawr yn fan hyn. Mae'r asennau yn cael eu cynrychioli gan yr clochen. So mae gennym ni bethau sydd yn debyg rhwng y ddau ohonyn nhw. Ac yn olaf, y llengig yn cael eu cynrychioli gan y llen rwber. So sut mae hwn yn wahanol i beth ydy beth ydy'n ysgyfaint ni, sut mae'n ysgyfaint ni? Wel, peth cyntaf ydy, edrychwch ar maint balloons i gymharu â maint yr ysgyfaint. Mae'r ysgyfaint yn lot mwy nag ydy'r balloons, felly dyna di yr un cyntaf. Yr un nesaf ydy yr ffaith bod gennym ni yr asennau yn fan hyn, a mae gennym ni y glochen. Rwan, mae'r asennau ni'n symud i fyny ag allan. Dydy'r glochen ddim yn newid siap a ddim yn symud o gwbl, felly dydy ddim symudiad yn y glochen. So di hwnna ddim yn debyg i beth gennym ni yn yr ysgyfaint go iawn. Mae'r balloons yn rhy fach. Di hwn ddim yn newid siap. Ac yn olaf, mae gennym ni yn llengig. Rwan mae'r llengig ni yn siap cromen. Mae hwn yn siap flat. A pan mae y llengig yn newid pan da ni mewn yn adlu, mae o'n gwastadhau. So mae'n symud i lawr. Mae yr llen rwber yn fan hyn yn cael i'w tynnu lawr. Felly dyna un arall sydd yn dangos yn wahanol i beth sydd yn ddigwydd yn y corff. Right, ni'n just checio i weld beth yna unrhyw beth rhaid na. Mi o'n ni'n mynd ymlaen yn fanna i'r cyfnewid nhw a sut mae'r ysgyfaint yn gweithio. Ni wedi gobeithio mynd ymlaen i hwnna. Os da chi yn edrych ar hwn ac yn edrych ar yr deunydd, rydych chi weld bod gennau dipyn mwy o stwff ar cyfnewid nwyol ac yn y blaen. So os da chi eisiau gwneud defnydd o hwnna, mae croeso i chi wneud hynny. Anyway, mae yna funud fynd, felly dwi'n gobeithio bod hwn wedi bod o ddefnydd i chi. Felly, dwi'n credu bod ni wedi dod i diwedd yn amser ni rwan, cos mae'n deud 5 minutes left in your meeting, ond dwi'n gweld fan hyn o ran yn amser ni 6 o'r gloch bod hwn wedi dod i'w diwedd. OK, felly, diolch yn fawr iawn i chi, ac gobeithio bod hwn wedi bod yn ddefnyddiol, a gobeithio byddwch yn cael defnydd allan ono fo. OK, diolch yn fawr iawn, Dyfed, am y gyflwyniad yna. Gobeithio, so dyna diwedd y sesiynau TGAU Bioleg am y tymor hwn, ond cofiwch bydd y sesiynau adolygu Carlam Cymru yn ôl y tymor nesaf. Fi newydd edrych, a does dim cwestiynau wedi dod i law heno.
Felly, ni gyd sydd 'da fi i weid i cadwch lygad ar wefan e-ysgol i gael rhagor o wybodaeth am hynny. Hwyl fawr.